kudandaula. Now I am in distress. I am complaining Chifukwa because ndikukuonjezerani chisoni. I'm just adding sorrow to you. Zikadakhala bwino It has been better ndikadapanda kubwera komanso tikadapanda kudziwana. if I was not here, but also if we could not know each other. Koma chifukwa chakubwera kwanga ndi kudziwana kwathu, But for the fact that I came here and so we have known each other, ndakuonjezerani chisoni. I've just added to you a sorrow. Chifukwa mutamva kuti ndamwalira mudzadandaula kwakukulu. Because if you're going to hear that I'm dead, you're going to feel sorry. Inenso mwandionjezera chisoni. To me also you have added sorrow. Kulekana ndiopsa. Setting apart or departing from each other is very, very dangerous. Kusazikana ndikoopsa. Farewell to each other is very, very dangerous. Chifukwa simukudziwa kuti tidzakomananso Because we doesn't know that we shall meet again someday kapenanso ayi. or never. Koma ngati si choncho sitidzakomananso, But if it's not that case that we will not see each other again, tiye tikhale moyo wokhulupirika tidzakomane Yesu Khristu akadzabwera. let's just be faithful and that we should meet again when Jesus will come again the second time. Ngakhale nditalekera pomwepo osalalikira ndi okwanira uthenga. If I can just stop in there, I think the message is really, really enough. Komabe But ndiyankhulapo. I'm going to speak a little bit. Mundichitire ine chifundo Mulungu wanga mwabamu monga mwakukoma mtima mwanu mverani Atate wathu amene muli kumwamba, Our Father who art in heaven, ndi ora loopsa ili. this is the special hour. Ndi ora loopsa ili. This is the highest hour, Lord. Yankhulani ndi anthu wanu. Speak unto your children, Lord. Anthu osati amve ine iyayi. Let not the people hear Ndilibe mawu auza wanthu. about me, but have no way to tell. Koma inu muli nawo mawu. You have a word to us. Yankhulani ndi anthu anu kupyolera mwa ine. Speak to your people through me, your servant. M'dzina la inu Yesu Khristu ndipemphera. It is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Takulukutika. We have been distressed. Takulukutika. We have been reproached. Takulukutika ife. We have been distressed.
Pakulukutika kwa kukulu. We have really greatly reproached, Lord. Pakufunika wina. We need somebody. Amene angatitonthoze. Somebody who can comfort us. Takulukutika. We have been distressed. Masanano. This afternoon hour, Ndikufuna ndimfunse mbusa uyu. I want to ask this pastor, Amene ngatipatse uthenga. the one who is going to give us a message this hour, Chifukwa because takulukutika. we have been distressed. Pastor Nehemiah, Pastor Nehemiah, come and tell the people. come down now and tell the people. Ize uwauze wanthu. Come and tell the people Akulukutika. they have been distressed. Nehemiah chapter 1, Nehemiah chapter 1, verse 1 to 3. verses 1 to 3. Inu mukapitirize mpaka 6. And you should continue on your free time up to chapter 6, up to verse 6. Mau a Nehemiah mwana wa Hakaliya. The word of Nehemiah, the son of Hadakiah. Kunali tsono mwezi wa Kislev. It came to pass in the month of Chislev, Chaka cha makumi awiri. in the 20th year, Pokhala ine ku Susani. when I was in Susan, Ku nyumba ya chifumu ya mfumu. the citadel. Anafika Hanani, That Hanan, one of mmodzi wa abale yanga. the brethren, came Iye ndi amuna ena aku Yuda. with men from Judah. Ndipo ndinawafunsa za Ayuda adapulumukawo. And I asked them concerning the Jews who had escaped, Otsala andende who had survived the captivity, ndi za Yerusalemu. concerning Jerusalem. Nane na nane. And they said to me, Iwo otsalawo. the survivors Otsala who andendewo. were left from captivity Uko kudzikoko. in the province, Akulukutika kwa kukulu. they have been distressed and reproached. Mbusayo akuti This minister is saying, mwina ndifotokoze tanthauzo la dzina lake. let me explain a little bit the meaning of his name. Dzina lakuti Nehemiya The name Nehemiah, lili ndi tanthauzo lalikulu it kwambiri. has got a great meaning. Akuti Yehova It says watitonthoza. Jehovah has comforted us. Yehova God, watitonthoza. he has comforted us. Monga mwa dzina lake. According to his name, Ngakhale anali ku nyumba ya chifumu. even though he was in the palace, Maganizo wake anali kumene iye in adachokera. his mind still he was where he was from. Pamene papo ineyo tisinapitirize. On this juncture, before we Pali phunziro limene ndatenga I pamene. have got a lesson from this chapter. Nthawi zina Some other times, timayiwala kwathu. we forget where we are coming from. Timayiwala abale amene tawasiya. We forget about our leadership. Sitikhala ndi nthawi yofufuza. We have no time to search Mmene about. ine ndikudya abale anga akudya We chiyani. doesn't have, when we are eating, we doesn't. Mmene ineyo ndikuyenda ndikuvala. When I'm dressing and walking, I doesn't think about my brother who is doing. Munjira ina. In another way, Ndatengapo phunziro lalikulu. I have got a lesson Kuti mwina Mulungu watika kuno pacholinga. that maybe God has placed us here with a lesson that we should be the comforters to our brethren. Let's come back to our story now. Nehemiya atamva Nehemiah, when he heard about this, kuti kwabwera alendo that now they have come visitors, mwawobwerawo mng'ono wake kapena mchimwene wache ali gulu lomwero. among them there was his brother. Sanafunse kuti uli bwanji. He didn't ask, how are you doing? No.
No. Chifukwa iwo muona ali konku. Because he saw he was there. Koma nkhawa yake inali ya anthu amene otsala. But his concern was about home where the people ndiye kuti kodi abale athu ali bwanji kuli bwanji ku dzikoko. And he's saying, how are our brethren doing back home? Ndiyeno Hanani And Hanan, mchimwene wa Nehemiya, brother to Nehemiah, akuti ndisakunamizire chimwene. and I'm saying I'm not being the bush brother. Ndipo sindifuna kuti ndicheze nanu. I doesn't want to chat with you. Sikuli bwino ku nyumba. Things are not good. Anthu amene mudawasiya wacha, Those who were left, amene mukwadziwawo, those whom you were knowing, akulukutika kwakukulu. they are being distressed. Komanso nanyozedwa. They are being reproached. Anthu wacha, Those people, abale anu wacha, your brethren, auje mukwadziwa wacha, so that you know them. onse omveka ndi otchuka, All those who were fame and ndisaname I achimwene. don't want to speak about the bush brother. Akulukutika kwakukulu. They are being distressed. Ndiye Nehemiya akuti m'mawu ake, So Nehemiah is saying, nditamva ine when I heard about this, ndinalira kwakukulu. I started crying. Sindikudziwa tikamva za abale athu timatani. I doesn't know when we hear about our brethren. Nthawi zina timanena kuti achita bwino. Sometimes we say, okay, yeah, I think now things are good. Amanyada timadziwa kuti izi zichitika. Yeah, they were so proud and boastful. We know that it will happen. Ndipo ndi pemphero langa kuti Mulungu ayankha pemphero langa si izo. And I'm happy that God has answered my prayers. Koma Nehemiya akunena kuti But Nehemiah is saying, nditamva ine, when I heard about this, nditamva zambiriyo, when I heard about the story, ndinalira kwakukulu, I cried greatly. ndikusala kudya. And I fasted. Nthawi zina dzina Sometimes, some other things, limatha kulula khalidwe la munthu. a name can reveal the Ndiye mungathe kuona Nehemiya, Now you can see the name of Nehemiah. Yehova watitonthoza. Jehovah has comforted us. Atamva uyu When he heard Nehemiya Nehemiah, adakhala mtonthozi wa anthu okulu. he became the comforter to the distressed people back home. Ino ndino ndani kwa abale? How about you, to your brethren back home? Nehemiah is telling us, nditamva ine when I heard about this, ndinapemphera pamaso pa Mulungu, I prayed before the presence of the Lord, ndikusala and I fasted, komanso ndikuchita maliro. but also I mourned about that. Munjira ina ndinali wosweka mtima, I was little broken-hearted. sindinakhale chete, I didn't keep quiet. ndinapemphera. I prayed. Chimene afuna kutiuza pano He nchakuti wants to try to tell us about this. ndinalumikizana ndi Mulungu, I had to spend the time to speak with the Lord. nditamva izi When I heard about this, ndinatengirako mphamvu I had to get some courage kuti ndinayenda kukhala pakati that I need to be a mediator wa anthu okulukutika ndi Mulungu wakumwamba. between these distressed people and our God in heaven. Nditamva izi When I heard about this, ndinakhuthula nkhawa I zanga had to pamaso pa all Yehova my Mulungu sorrows wakumwamba. before the presence of the Lord. Nditamva When izi I heard about this, ndinaonetsera chikondi ndikuyamika kwa Mulungu wakumwamba kuti ndine wake. I had to show my love and compassion to the Lord that I'm His on. Nditamva izi When I heard about this, ndinakhumba kuti Mzimu Woyera undithandize ndi kunditsogolera I earnestly desired that the Holy Spirit should lead me all the way pa vuto la anthu okulukutikawo. on this concerning about the distressed people. Nditamva izi When I heard about this, ndinapempha chikhululukiro cha machimo I wanga had to confess about my sins. komanso machimo a anthu Also okulukutikawo. the sins of my brethren back home. Nditamva When izi I heard about this,
ndinamfotokozera Mulungu I had to talk to God. zosowa za anthu okulukutikao. All the needs, all the distressed people. Nditamva When I izi heard about this, ndinamfunsa Mulungu I had to ask God, awachitire chifundo anthu okulukutikao. Lord should have mercy on them. Nditamva When I izi heard about this, ndinadziwa kuti ine sine wa ine ndekha. I knew that I'm not my own. Munjira ina In another way, pa ine ndekha ndilibe mphamvu on my own I have no, ndikuwatonthoza anthu I have no okulukutikao. strength to encourage my brothers. Nditamva When I heard izi about this, ndinazindikira I had to kuti realize Mulungu ndi wamphamvu that God is kuposa almighty ineyo. more than me. Zimene akutanthauza kuti ndinapemphera, This is what now is meaning that I prayed, ndinalira, I cried, ndinasala, I fasted, ndinalira maliro. I'm mourning about it is meaning like Chifukwa tsopano because now this time anali wotonthoza he was the comforter monga mwa dzina lake. according to his name. Masanano This afternoon, alipo wina amene ndimdziwa bwino. I know somebody whom I know very well. Woposa Nehemiya. This one is greater than Nehemiah. Iyeyo ndi mpulumutsi. This one is a savior. Analipo Adamu asanakhale. He was there before Adam was born. Lero ndi Adamu wachiwirinso. Today he's our second Adam. Alipo wina ndimdziwa bwino I know there's somebody greater amene angachite koposa who kutonthoza. can do much greater than just comforting. Ndiye Yesu This dzina lake. one, none other but Jesus Christ. He is our brother. Amene ndi mbale watu. Ndi chimwene This wathu. one is our brother. First born. Akufuna kudziwa He wants to know, person Benson, anthu aibwanji kudziko. how are my people back home? Masanano ndikuyankha. This afternoon he's answering now. Yes, Jesus, my brother. my brother, Ndisaname. I should not tell you that, Anthu anu akulukutika. oh, you are people that have been distressed here. Mwina simungandimvetsetse. Maybe you can't understand me very well, Koma ndifuna ndine mote. but what I want to say is this. Yesu Jesus Christ, achimwene our brother, kudziko lino this world, takulukutika. we have been distressed. Mwina simungathe kundimvetsetsa. Maybe you cannot understand me very well. Tiye ni mbusa uyu atiwuzenso chimene ndifuna kutanthauza. Let this minister tell us what I want to mean. Iyeyu chifukwa chakukulukutika This one, according, because of the distress, polemba buku lakeli, when he was writing this chapter, chifukwa anali mbusa olira, because he was a morning pastor, anangolitchula buku lache maliro. he just named his book. Maliro chapter 5, Lamentations chapter 5, verse 1 mpaka 5. verses 1 up to 5. Akuti He's saying, Yehova, kumbukirani chotigwerachi. Maliro chapter 5, verse 1 mpaka 5. Mbusa olira ameneyo ndi Yeremiya. Atalemba buku lache lochedwa Yeremiya ndi dzina lache. when he wrote the book, Jeremiah, with its name, Chifukwa cha moyo umene Aisraeli analimo, because of the life that the Israelites were there, zimene amakomana nazo, the things that they were facing with ndi iye amakomana nazonso. also the things that he was faced with. Polemba buku lachiwiriro anangolitchula maliro. When he was writing, he just said, this is Lamentations. Maliro chapter 5 verse 1 mpaka 5. Okay. Chapter 5, verse 1. Yehova, kumbukirani chotigwerachi. Remember, oh Lord, what has come upon us. Penyani muone chitonzo chathu. Look and behold
one reproach. Cholowa chathu chasanduka cha lendo. Our inheritance has turned it over to alliance. Ndi nyumba zathu za chilendo. And our homes to foreigners. Ndife amasiye. We have become orphans. Opanda atate kapena amayi. And wives, our father are like widows. Amayi athu akunga akazi amasiye. Timwa madzi athu ndi ndalama. We pay for the water we drink. Tiona nkhuni zathu pozigula. And our wood come at a price. Otilondola atigwira pakhosi pathu. They pursue at our heels. Tatopa osaona popumira. We labor and we have no rest. Munjira ina takulukutika. In other words, we have been distressed. Chifukwa ndimanena kuti. That's why I was saying, ngati Yesu angandifunse pano. if Jesus can ask me this hour, anthu kudziko lapansi ali bwanji? how are the people there on earth? Sindibisa kani. I will not hide anything else. Ndinena. I'm going to say, anthu munawafera wachi. those people whom you died for, anthu munawatsanzika kuti mudzabweranso wachi. those people whom you fell and said that you will come anthu again, munawauza kuti mukakonzera malo wachi. those people who you promised that you are going to prepare a place for them, they have been distressed. dziko lawazunza. The world has distressed them. dziko likwazunza. The world is not just leaving them at rest chifukwa cha uchimo. because of sin. Matenda akuwazunza. Diseases are distressing them. Kulira nthawi zonse People kosanena. are mourning every time. Akupanga nyumba rent koma sagonamo. They are, anthu anu akulukutika kwa your people have been distressed. ali pabanja koma ngati alibe They banja. are in the families, but they're behaving in their anthu anu akulukutika kwa your people have been really distressed, Lord. akungosemphana wina ndi They mzazi. just confront each other. wina akulowa wina akutuluka. Somebody's going, somebody's coming out. akumuyendera appointment kuti They are akomane. just walking. anthu anu akulukutika kwa Your people have been really distressed, Lord. ambuye Lord, nisanane. I should not hide anything, Lord. anthu anu Your people, akulukutika. they have been distressed on They earth. are afflicted. Amene wanavutikitsitsa. They are in bad state. Amene wafikitsitsa moyipitsitsa. akadakhala matenda tikalali tikuwayang'anira pa mtima. When we say the Lord, china chichitika mulungu wake. something will happen soon, Lord. pulumusani anthu anu. You have to save your people. You are the comforter. You are the deliverer. You are the savior. You die for them. But they are afflicted. They are in bad state. Send them, Lord. Come, oh Lord, and save them. Watu. Our Yesu. Jesus Christ, Anthu anu akulukutika kwa Mungu. your people didn't have been distressed. Sindikudziwa neneso chani. I don't know what I can say anymore now. Ndaliona ine dzikoli. I've seen this world. Dzikoli ndilosautsa. This world is not at peace. Ndaliona dzikoli I've ine. seen this world. Dzikoli ndilozunza. This world can make you to be. Ndikanakhala kucholo ndikanati. If I was being in Chol, I would have said, Elapo yovirikitwa. you have made yourself. Elapo yowirimana. Elapo yokongonyo. Dziko lachoka. This world has been broken. Dziko laipa. This world has been gone. Dziko la nyansa. This is not, it's at mercy. Sakulukutika. Lord, we have been in a distress. Palibe pothawira ndi moyo. We have nowhere to go and hide. Anthu tikungopana mdziko. We have just killing each other. Takulukutika kwakukulu. Lord, we
you have been reproached. Anthu alibe chisoni ndi kuotcha munthu People nzake. have no mercy. They just kill anybody else. Anthu alibe manyazi. People have no any Kunena respect mawu akuti ndakusiya banja. that I have left you. Takulukutika kwa We kukulu. have been really distressed. Ambuye chitakodekani. Lord, please do something else to us. Monga Nehemiya anachita kanthu, Hanani atabwera ndi mawu. As according to Jesus, Nehemiah, I am your young brother. I would like to tell you the truth. Nehemiah nanena ine ndine mbale wanu ndine chilungamo. Anthu mudasiya baba. Those people whom you left, Akulukutika kwa kukulu. they have been really distressed. Chimosi chokha chimene ndikunyadira cha Yesu. Only one thing I'm proud about Jesus. Masanano ndiye akunena kuti This afternoon hour, he's saying to us, ngakhale wakulukutika even though you are being under distress, usalire. don't cry. Ngakhale wakulukutika Even though you have been reproached, chiyembekezo chodala chilipo. I have something, a better hope for you. Ngakhale wakulukutika Even though you have been distressed, ukalakika mdziko ili udzalandira mphotho. if you overcome in this world, I have a great reward for you. Ngakhale wakulukutika Even though you have been in distress, linda usadandaule. just be patient. Wait for the Mashifiti Lord. adzatafata usadandaule. Everything will come to pass someday. Linda usadandaule. Just take your time. Wapeza chisoni kodi watayabale ambiri mdziko If you lino. have lost a lot of people, you have Iye chisoni analisenza kale pantanda. Christ already bared that on the cross Chifo cha inu pamodzi ndi. because of you and I. Walemedwa ndi katundu wa dziko Have lino. been your heart been Okondedwa burdened. kuledzeratu ndi katundu. We have all. Kuledzera ndi ntchito. When you drink, Chifukwa ntchito yole utha kugwa. you can fall down when Pamene you have umamwa drunk. wekha kugwa pansi. When you drink yourself, you can fall down yourself. Utakufunsa amene umabwera naye. You can ask someone who will come Pamene to mabwera you. limodzi kunjira. You will come to Ndi me. ntchito kuledzera. Drinking is another task. Ndi ntchito ndithu. It's another task. Ndi ntchito kusuta. It is another task to just to smoke. Kulamulira mkati mwa usiku. Mpaka mkudzuka ukasuta. You can't be at peace even at midnight. It is another task. I'm telling you. Makamaka kulanda kuthamangania kazi ya eni yake. Ndi ntchito. More especially now when about Zitaliambia fume zako upite kuchimo. Ndi ntchito. It's another task. Kuchimofisi muntu. It's another task. Ndi ntchito. Walemeka ni ntchito zotero zokoma. Are your hearts being overridden now? Ndikuti. I'm telling you. Ndikuti chuka ndi ntchito. I'm telling you that Chizungu chake mambo tulotale. Ukondedwa ndi ntchito. it is another task. Walemeka ni ntchito zotero zokoma. Are you riding with those things, Lord? Wakutika ndi zimenezo. Are you distressed with those things, Lord? Ukalakika iwe. When you overcome, Siku magnifique. another day for Fala msadandaule. just take a peace. Ndiye mbusa huyo akunena kuti. This pastor is saying, Mbusa Yohana akunena kuti. John is saying, Iye ochita uponisi anena. the one who is supposed to testify, Ine ndidzamsana. what I'm coming soon. Ndiye iye akunena kuti amen. And he's saying, Amen. Idzani. Come, Lord, come. Akadza Yesu. When Christ will come, Mafuto wakuta. all these sorrows will end. Akadza Yesu. When Christ shall come, Tipita kwathu. we'll go home Kumene sikanena ine ndidwala. where there's no disease. Akadza Yesu. When he comes, Jesus, Tikupita kwathu. we are going home. Kulibe maliro. There's no mourning there. Akadza When Yesu. Christ will come, Tikupita kwathu. we are going home, brethren. Kulibe vita. There's no adultery. Akadza Yesu. When Christ comes, Kulibe. there's no. Kusembera na akazi ya There's kulibe. no. Kulibe. There's no that. Nishiko kulibe. That's another task. There's no that. Idzani. Lord. Yesu. Come, Lord Jesus Christ. Akadza Yesu. When Christ comes, Okondedwa. Akadza Yesu. when Christ comes, brethren, Tidzadziwana bwino ndi we are lusache. going to know each other well that time. Ndakhala 7 years pamalowenda. I have been 7 years. Koma anyumba I isingikuwadzodzi don't wanu. know what the neighbor to me. Koma akadza Yesu. But when Christ comes, Tidzadziwana bwino ndi we are going lusache. to know each other very well. Chifukwa dziko lino takuti. Because in this world of being distressed, Umachita kuopa munthu usapa you kulowenda. fear your friend when he comes approaching you. Umachita kuyenda mbali.
You can go somewhere. When ladies when you put a gun. Now you become President. Christ is saying, behold, I'm coming. This web of there is no sorrows. We're being distressed. Come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. You think, Lord, come, Jesus. Come, so immediate, Lord. We need you because we are being distressed. Shall we pray? Our Heavenly Father, we thank you so much that you have never left us alone. You sent Jesus Christ to be our big brother, our comforter and our friend, that in times of sorrow and distress, we can cry unto him, and he is always there to rescue us. Lord, help us to
recommit our lives to you again and to depend on you each and every way when we are meeting the challenges of this world. Thank you so much for your promise that when you come again, everything shall end. We are longing for that day, Lord, when we shall meet our loved ones and all the sorrows and trials shall be over. Help us to be faithful. As a Michiana, as a family, we are looking forward that none of us here should miss in heaven when you come again. As Michiana, we are also praying for our parents and our relatives back home. We entrust them in your care, Lord, that as they are going through different challenges of this world, Lord, be with them and help them, and that also they should be faithful. Last day, we're going to entrust into your care our friend, our pastor, Pastor Mbewe, who have preached to us this hour. Lord, renew his strength, give him another life, and that when he's preparing, going back home, Lord, be with him, and he should feel that he's not alone, but also you are with him. But also he has Michiana who will be praying for him. Lord, after everything shall be done, it is our prayer that we should see you as our Father and our friend and save us from this world, because we can't save from ourselves. Bless all the programs in the afternoon. It is our prayer in Jesus' name. Amen.